Pertama, atas nama pribadi dan jajaran pemerintah Kabupaten Aceh Timur, kamoe ucapkan rasa duka cita yang sedalam-dalam atas berpulangnya keramatullah salah sidroe ulama geutanyoe bersama di Kecamatan Simpang Ulim. Sebagaimana geutanyoe teupeue bahwa berpulangnya sidroe ureuëng ulama nyoe merupakan padamnya lampu penerangan umat. Sidroe-droe ureuëng syik tanyoe, ulama geutanyoe di Aceh, tuwoe bak Allah, sehingga tinggailah geutanyoe-geutanyoe nyoe nyang cukup paneuk ileumé, termasuk ileumé pengetahuan akhirat dan juga ileumé pengetahuan di dalam dunia. Namun saboh nyang paling sangat mulia dan berbangga kepada almarhum Walidi, bahwa gobnyan na kheueh geutinggai aneuëk miet, na nyang agam, kemudian na nyang inong, nyang geupeuturi bak tanyoe bunoe na lhée droe, dan nyang paling tuha adalah Teungku Anis. Dengan harapan beliau sedang menempuh pendidikan di Samalanga, nyoe jeuet geulanjutkan, geuteruskan kepemimpinan di Dayah Dami, Kecamatan Simpang Ulim. Geupeugah dalam saboh riwayat hadis riwayat Muslim, "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min salasin, sadaqatil jariyah, au ilmin yanfa'u bih, au walidin salihin yad'u lahu." Jika mati ibnu Adam, dia meninggalkan tiga perkara yang hana putôh. Pertama adalah sedekah jariah, kedua ileumé nyang bermanfaat, keulhée adalah aneuëk nyang saleh. Meunyoe taeu seucara kasat mata, almarhum uroe nyoe sidroe gurée, ureuëng nyang meuileumé, dan aneuëk gobnyan geujok bak teumpat peundidikan agama nyang teuntée juga meuileumé sibagai peuneurus gobnyan. Lagi ka glah lapan, nyoe saboh keubanggaan dan keumuliaan bagi geutanyoe hamba Allah, agar aneuëk nyang saleh nyoe jeuet jimeudoá. Teuntée juga aneuëk nyang geutinggalkan pasti ka muphom bak beuet, mungken jeuet geudong imum watée almarhum meuninggai, geuimami keudroe geuh. Nyoe adalah keubanggaan nyang tak teuhingga, nyang hana mungken jeuet tahitong deungon péng. Nyoe keuh geutanyoe mungken beujeuet taikot jejak-jejak daripada Walidi, agar aneuëk geutanyoe jeuet juga tajok bak lembaga pendidikan, baik pendidikan agama maupun pendidikan umum.